La Panthère Noire, de Poèmes et Poésies, de Charles Lecomte de Lisle, lu pour LibriVox.org. La Panthère Noire. Une rose lueur s'épand par les nuées. L'horizon se dentelle à l'est d'un vif éclair, et le collier nocturne en perles dénouées s'égrène et tombe dans la mer. Toute une part du ciel se vêt de molles flammes qui l'agrafent à son faîte étincelant et bleu. Un pan traîne et rougit l'émeraude des lames d'une pluie aux gouttes de feu. Des bambous éveillés où le vent bat des ailes, des litchis aux fruits pourpres et des canéliers, pétille la rosée en gerbes d'étincelles, montent des bruits frais, par milliers. Et des monts et des bois, des fleurs, des hautes mousses, dans l'air tiède et subtil, brusquement dilaté, s'épanouit un flot d'odeurs fortes et douces, plein de fièvre et de volupté. Par les sentiers perdus au creux des forêts vierges, où l'herbe épaisse fume au soleil du matin, le long des cours d'eau vive encaissés dans leurs berges, sous de verts arceaux de rotin, la reine de Java, la noire chasseresse, avec l'aube, revient au gîte où ses petits, parmi les os luisants, miaulent de détresse, les uns sous les autres blottis. Inquiète, les yeux aigus comme des flèches, elle ondule, épiant l'ombre des rameaux lourds. Quelques taches de sang, éparses, toutes fraîches, mouillent sa robe de velours. Elle traîne après elle un reste de sa chasse, un quartier du beau cerf qu'elle a mangé la nuit, et sur la mousse en fleurs, une effroyable trace rouge et chaude encore la suit. Autour, les papillons et les fauves abeilles effleurent à l'envi son dos souple du vol. Les feuillages joyeux, de leurs 1000 corbeilles, sur ses pas parfument le sol. Le python, du milieu d'un cactus écarlate, déroule son écaille et, curieux témoin, par-dessus les buissons dressant sa tête plate, la regarde passer de loin. Sous la haute fougère, elle glisse en silence, parmi les troncs moussus s'enfonce et disparaît. Les bruits cessent, l'air brûle, et la lumière immense endort le ciel et la forêt. Fin de La Panthère Noire, lu par Ezoa, en Belgique, en janvier 2009. Cet enregistrement fait partie du domaine public.